Ken hih sawltak Paul zahtak mahmah ka hi ve. A dam sensan loh hangin Pasian na a sem penpen le nikum in ah ama ngawng kitanna va pai ka hi ve. A ngawng kitanna suang bang kikemin biakinn kilamkhumin tu dong kikoih. A kihenna sikkolte amah mina kilam, Saint Paul biakinnpi sungah a sikkhau kikoih lai ahi ve. Tua tak ka va pai ciangah bel thu mahmah ka hih loh lam phawk ka hi ve. Pasian nasem cia mat zelzal a, mawtaw khawng tuang a, thau kei kai geuh a om pen nak zumhuai si maw ka ci hi. Evangelist ka hi i cih phanphanna, pastor ka hi i cih phanphanna, kivangliansak hen nong samsiat uh le thuak nuteh khawng i cih vialnate pen Paul ute ngawng kitanna munte i tun taktak ciangin ei Pasian nasepna pen a taktakin ei Zomi evangelist-te, pastor-te, Lai Siangtho sangsiate cih khawngte lellel i Pasian nasepnate pen mucu hi pan ahi. Nursery kisialh nang tham peuhmah om lo. Khasum kipia kei leh an kipia nawn kei, a sem nawn lo ding a dimpiam hi lai hi. Na talent ah ciah in, na om nadingah om in. Mihing khat pen ama kivakna, ama om nading tekah hong om leh kilawm mahmah ahi ve. Ama vak loh napi-ah hong om ve i vai mawk leh pen kilawm lo ahi ve. Pastor ding bang na lung uh a duai mahmah kei leh sem lo ding. Na mi pian limlim a lungtom bongbong nam naih leh pastor dingah a fit lo hi pah ngiat, na talent hi lo. Nang tua lam diang kikoih lo. Pastor cih pen lungduai mahmah ding. Ka pu Pumgo, ka pu Gualnamte pen thugen nak siam phadiak sia hi ve. Pastor talent bang pu Pumgo in a gen cianga tua tuucing cih pen a nak haksat lo himhim in na, tuu cih pen a cidam vive hi zenzen lo in a, a nung lamah a ek phiah nengnang khat bang nam in a, a tua zong don kul, a dam lo kei pawlam mah banga a pama khat na nak dam lua in a na ci gogot den kei leuleu in ci. Amah tuucin cih pen a dam lua zong cing, a dam lo lua zong a cing hi in a, tua ding pen lung a duai mahmah kul ahi ve. Na lung a duai mahmah kei le nang pen pastor lai dinga hong kipiangsak hi lo ahih ciang tua lam ut se lo ding. Ka pano bangin a, ka siapa uh Reverend Khup Khen Thang tun hong nusia khin in a, tua a siapa kiangah, sia, a no a siate mahmah hong piangthak phot leute tua hi le hoih ding hi ci mawk hi ve. Pastor sep khawng a baih hi lo pi. Upate ni maitang khua tuang ci thei hi mawk in maw. Tua khawng cianga ka siapa bo pastor fit ka sakna pen ei khawng i leng a kihehgawp ngingei ding hi in a, lawmpa hehet lo in a, thudam taka, e, Dimcingpa, kei pianthakin na suah le zong neu lai kei mawk ni cia, ci le lai ve. Pastor i cih pen tua hi leuleu ahi ve. A talent muna semten tua ci hi thian le lai ve. Sia Khat Khogin gamlaite siapa kikhawm a tuah le biakinn konga tangvalte zukham a na kitum ziahziah. Tua lak nawk to kha, thudang la dang gen lo, va pumkawi, khawl un tangvalte, kei mawhna hi, kei mawhna hi va ci. Tangvalte bang khawl zezen ci mawk ahi ve. Lam khat a man ahi ve. Amah pastor hi in a, a tute a kilai lo dinga thu a ngetsak tavuan a lak ding hi in a, a tua a zu nek loh nading tavuan la zo lo ahih ciang tua siapa cih zong a man ahi ve. Pastor i cih pen tua bangte ding ahi ve. Lungtom bangbang kei cih bang i talent hi lo ahi ve. Tua cianga Jakob aw, na omna mun man lo, na mun a ciah in.